Moni abale ndalongo mwambuye wathu Yesu Kristu tiyamika Mulungu chifukwa cha zabwino zonse zimene amatichitira kuposeraso zimene watichitira mu tsiku la lero makamaka potipatsanso nthawi yoti tiphunzirepo mawu a Mulungu. Mtsiku la lero tikhala tili kuona mmene Mulungu anakwaniritsira maulosi amene adaloseredwa ndi aneneri ake. Mphunziro lathu lakumbuyo tidaphunzirapo kuti Mulungu adagwiritsa ntchito aneneri ake kuti alosere zimene zidzachitike mtsogolo. Choncho inakwana nthawi imene zimene aneneri adaloserazo zidakwaniritsidwa. Choncho lero tifuna tione mmene Mulungu adakwaniritsirazo loseredwazo. Choncho tipitire kukhala limodzi mphunziro lathu. Mphunziro lathu lakumbuyo tidaonapo ena mwa maulosi a m'Baibulo ndipo maulosiwa ndi awa. Tidaonapo ulosi opezeka pa Genesis 3 verse ya 15. Tidaonaponso ulosi wa pa 2 Samuel chapter 7 verse 12 ndi 13. Komanso tinaona ulosi wa pa Yesaya chapter 2 verse ya 2. Komanso tinamaliza ndi kuona ulosi wa pa Daniel chapter 2 verse ya 44. Lero tikhala tili kuona mmene maulosi amenewa anakwaniritsidwira. Tionepo ulosi woyambirira wa pa Genesis 3 verse yake ya 15. Pamenepa pali mawu otere: ndipo ndidzayika udani pakati pa iwe ndi mkaziyo ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake, ndipo idzalalira mutu wako ndipo iwe udzalalira chitende chake. Mawu awa analankhulidwa ndi Mulungu m'munda wa Edeni makamaka polosera zomwe zidzachitike pakukonza mavuto amene alowa mdziko lapansi chifukwa cha kuchimwa kwa kholo lathu Adamu ndi mkazi wake Hava. Mulungu atalenga Adamu ndi Hava adawayika m'munda wa Edeni kuti awulime komanso aziwuyang'anira. Ndipo Yehova Mulunguyo adakwanitsa kuwapatsa lamulo limene lalembedwa pa Genesis 2 ndime yake ya 17 limene adanena kuti chipatso cha mtengowo musadzatchole chifukwa mukadzathyola mudzafa. Choncho Mulungu adawapatsa lamulo limeneli, makolo athu anayamba kulisunga pokhala munda wa Edeni. Koma tikamawerenga Genesis 3 kuyambira verse 1 mpaka na verse 6 tili kuona Adamu ndi Hava alukhala munda wa Edeni kunabwera njoka kapena kuti Satana mdierekezi. Njoka itabwera munda wa Edeni idakumana ndi mkazi wa Adamu. Ndipo njoka idati adati Mulungu kuti zipatso zonse za mitengo ya mundamu musadyeko. Koma mkazi Hava adatsutsa amenewa chifukwa Mulungu adawauza kuti zipatso zonse adye, koma mtengo okhawa pakati pa munda umene usayenera kudya chifukwa akadzadya adzafa. Choncho pamene mkazi ananena kuti Mulungu adati zipatso zonse za mitengo ya mundamu tidye, koma mtengo wa pakati pa munda umene sitiyenera kudya, ndi pamene Satana mdierekezi anabweretsanso maonena kuti kufa simudzafa. Akudziwa Mulungu kuti tsiku limene mukadya mtengo umenewo mudzakhala ngati Mulungu odziwa zabwino ndi zoyipa, koma kufa simudzafa. Pamenepa mkazi wa Adamu Hava adathyola chipatso chimene Mulungu adaletsacho, ndipo adadya adakapatsakonso mwamuna wake. Pamenepa makolo athu adapezeka kuti waphwanya lamulo limene Mulungu anawapatsa. Choncho atabwera Mulungu kudzawayendera adapeza kuti makolo athu achimwa. Pamenepa Yehova anamva kwa Adamu kuti mkazi amene mudandipatsa ndi amene wandilakwitsa. Ndipo Mulungu adamufunsa mkazi amati nzoonadi koma njoka ndimene ndinyenga. Mulungu atakwiya adapereka matemberero ngati mphotho yoperekedwa chifukwa cha tchimo. Pa chifukwa chimenechi Mulungu adaona kuti munthu wanditayikira, munthu wafa. Pambuyo pake ndi pamene Mulungu adakonza njira yakuti kodi munthu amene wanditayikirayo adzabwereranso kwa ine bwanji? Kodi munthu amene wafayi adzakhalanso ndi moyo bwanji? Ndiye chifukwa chake Mulungu anakonza dongosolo la mmene munthuyo adzabwererenso pamaso pa Yehova. N'chifukwa chake palubwera ulosi wa pa Genesis 3 verse ya 15. Mulungu wati bwanji? Wanena kuti ndidzayika udani pakati pa iwe njoka ndi mkazi, ndi pakati pa mbewu yako njoka ndi mbewu ya mkazi. Ndipo udani umene ukadzakhazikitsidwa, mbewu ya mkazi idzalalira mutu wako njoka,
pamene iweyo udzalume chidendene cha mbewu ya mkazi. Mulungu analankhula motero. Kodi mawu onena kuti mbewu ya mkazi amafuna kutanthauza chani? Popeza ife tonse amene tabadwa m'dziko lapansi ngati anthu ndife mbewu ya bambo. Mayi amene adatibala ife zinatengera kuti poyamba apite akatenge mbewu kwa bambo, anagona ndi bambo. Pambuyo pake ndi pamene mayiyo anabala ife. Koma tsopano Mulungu akunena kuti amene adzakonza, amene adzathetsa vutoli adzakhala mbewu ya mkazi. Zimenezi zili mu tanthauzo lotani? Tikamapita ndi kuphunzira buku lathu lopatulika Baibulo, tikamaona pa buku la Mateyu mutu 1 mu vesi yake ya 18 akulankhula motere. Ndipo kubadwa kwake kwa Yesu kunali kotere, amayi wake Mariya anapalidwa ubwenzi ndi Yosefe. Koma asanakumane iwowa anapezedwa iye ali ndi pakati mwa Mzimu Woyera. Tamvani chimene chalembedwa pa Mateyu chapter 1 mu vesi yake ya 18. Akuti panali namwali wina dzina lake Mariya amene ali kukhala anafulisidwa chibwenzi ndi Yosefe. Koma Baibulo lanena kuti anthu asanakumane namwali anapezeka kuti ali ndi mimba kapena kuti ndi woyembekezera. Zatheka bwanji namwali kukhala woyembekezera chonsecho sadagone ndi mwamuna? Inali nthawi imene Yehova amafuna akwaniritse chimene adalankhula mu Edeni kuti papezeke mmodzi amene adzabadwa nakhala mbewu ya mkazi. Choncho Mariya pakati pamene adatenga posagona ndi mwamunapa adabala Yesu. Choncho tikamamuona Yesu tilikuona mbewu ya mkazi. Choncho Mulungu anena kuti mbewu imene ntchito yake imene idzagwira ni yotani? Akuti mbewu ya mkazi idzaphwanya mutu wa njoka pamene njoka idzalume chidendene cha mbewu ya mkazi. Mawu amenewa anakwaniritsidwa makamaka pa nthawi imene Yesu anakwezeka pa mtanda. Atamukweza Yesu pa mtanda, mphamvu ya Satana idabwera mwa Yesu nimupha. Ndipo imene inali njira yakuti Yesu Khristu akapezeke kumanda kuti akamasule zowawa za imfa zimene Satana amatamira. Ndiye Yesu atapita kumanda adakagonjetsa imfa mpakana Yesu adauka kwa akufa. Pamene Yesu adagonjetsa imfa imene Satana amatamira pomanga wanthu, pamene pandiye kuti Satana adamuphwanya mutu. Ichi n'chifukwa chake Mulungu amanena kuti mbewu ya mkazi idzaphwanya mutu wa njoka pamene njoka idzalume chidendene cha mbewu ya mkazi. Choncho Yesu atagonjetsa imfayi adalankhula mawu pa Yohane chapter 11 verse 25. Iye adanena kuti okhulupirira ine angakhala mwalira adzakhalanso ndi moyo. Chifukwa chani Yesu amatero? Amadziwa kuti imfa Yesu adayigonjetsa. Ndiye kuti inu ndine tikakhulupirira Yesu tikhala abwenzi yake. Ngati Satana abwera lero kudzatimanga ndi imfa nukatika kumanda, ndiye kuti tsiku lomaliza Yesuyo adzamasula zowawa za imfa yathuyo ife tidzakhalanso ndi moyo. Choncho ulosi wa pa Genesis mutu 3 verse 15 udakwaniritsidwa mu njira imeneyo. Adabadwa mwa mkazi Mariya osagona ndi mwamuna. Yesu atafa adikidwa m'manda, tsiku lachitatu adauka kugonjetsa imfa. Choncho ulosi wa pa Genesis 3 verse 15 tidziwe kuti unakwaniritsidwa m'njira yotero. Tipite pa ulosi wachiwiri m'phunziro lathu. Tikamawerenga pa 2 Samuel chapter 7 verse 12 ndi 13 pali nkhani yonena kuti Mulungu amamuyankha Davide malinga zimene Davide adauza Mulunguyo. Davide ali mfumu yolamulira ana Israeli, adaganiza kuti amanga nyumba kumangira Mulungu. Ndiye asanayambe nyumbayo adaona kuti ndimuuze Mulungu kuti ndifuna kumangira ndi nyumba, ndipo zimene adachitadi. Koma Yehova Mulungu pomuyankha Davide adamuyankha kuti poti mu mtima mwako unatero unachita bwino ndithu. Koma nyumba yanga ya ine sumanga ndiwe. Koma chipatso chochokera mchiuno mwako ndicho chimene chidzamange nyumba yanga, komanso ndi chimene ndidzapatse mpando waufumu nadzalamulira ku nthawi zonse. Davide wakanizidwa kumanga nyumba ya Mulungu, koma Mulungu akunena kuti nyumba adzamanga ndi mmodzi mwa ana ochokera mchiuno cha Davide ndi amene adzamange nyumba ya Mulungu. Kodi mwana amene Mulungu amamuza Davide kuti adzamanga nyumba ya Mulungu anali kukamba za ndani? Tikamawerenga m'buku la Mateyu chapter 1 ndime yake ya 1 akunena kuti Khristu Yesu ndi mwana wa Davide komanso ndi mwana wa Abrahamu.
Choncho Yesu Khristu watchedwa mwana wa Davide pa buku limeneli la Mateyu mutu 1 vesi yakenso ya 1. Okondedwa mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, tikabwerera mbuyo pang'ono m'buku la Rute limatidziwitsa kuti panali munthu wina dzina lake Salimoni amene anakwatira mayi uja wadama Rahabe, ndipo m'banja limeneli munabadwa mwana dzina lake Obedi. Ndipo anabala mwana dzina lake Boazi, ndiye Boaziyo ndamene anabala mwana dzina lake Obedi, pamene Obedi anabala mwana dzina lake Jese, Jeseyo ndabala mwana dzina lake Davide. Tikatenga laini imeneyo ndipemene ikutionetsa kuti Khristu Yesu wabadwira mu laini imeneyo. Choncho tikamakamba kuti Yesu ndi mwana wa Davide tilikunena zoona. Choncho monga tamba kuti Yesu Khristu ndamene ali mwana wa Davide ndipo ntchito yake kudzamanga nyumba ya Mulungu, kodi nyumba ya Mulungu imeneyi itanthauza chani? Tikamabwera buku la Mateyu chapter 16 vesi yake ya 18, Yesu adanena kuti pa thanthwe ili ndidzakhazikapo mpingo wanga. Pamene Yesu amakamba za kukhazikitsidwa kwa mpingo wake, mpingo umene unayamba tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu pa Machitidwe chapter 2. Choncho pa Machitidwe chapter 2 pakuyamba mpingo umene Yesu adawulonjeza pa Mateyu chapter 16 verse 18 kuti ndidzakhazika mpingo wanga. Choncho tikamakamba za mpingo tikukamba za nyumba ya Mulungu. Malinga ndimene Paulo anatanthauziraso akhristu aku Korinto mu 1 Korinto chapter 3 verse yake ya 11 adauza kuti akhristu ndiye nyumba ya Mulungu, pamene Khristuyo ndiye maziko a nyumbayo. Pokhala kuti Yesu ndiye maziko a nyumba, akhristu ndiye nyumba ya Mulungu, pamene pakuonetseradi kuti mpingo ndiyo nyumba ya Mulunguyo. Ndipo tikafika pa verse yake ya 16 cha 1 Korinto chapter 3 Paulo anapitiriza kulankhula ndi mpingo ponena kuti kapena kodi simudziwa kuti inu ndinu kachisi wa Mulungu, ndipo Mzimu wa Mulungu akuonera mwa inu? Ngati apezeke wina owononga mpingo wa Mulungu kapena kuti nyumba ya Mulungu, ameneyo Mulungu adzamuwononga. Choncho okondedwa, pamene tili kuona mpingo umene Yesu anaukhazikitsa mpingo wake mu dziko lapansi, tikuona nyumba imene Mulungu adalonjeza Davide kuti mwana ochokera mchiuno mwake ndiye amene adzamange nyumba imeneyi. Choncho okondedwa mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, taionanso kuti inakwana nthawi imene ulosi wa pa 2 Samuel chapter 7 kuyambira verse 12 ndi 13 Mulungu adalankhulira ndi Davide. Taiona nyumba ya Mulungu. Pamene tili kuonanso ulosi wachitatu phunziro lathu ndi ulosi umene walembedwa mu Yesaya chapter 2 verse yake ya 2. Mneneri Yesaya anatumikira Mulungu nthawi ya chilamulo cha Mose, koma zimene Yesaya akulemba pa Yesaya chapter 2 verse 2 akukamba zomwe zidzachitike m'masiku otsiriza kapena kuti nthawi ya Khristu Yesu. Yesaya walembanji wanena kuti kudzachitika m'masiku otsiriza kuti phiri la nyumba ya Yehova lidzakhazikika pa songa ya mapiri, ndipo zitunda zidzachepetsedwa. Ndipo anthu a mitundu yonse adzasonkhana kumeneko, nanena kuti tiye tikwere ku phiri la Mulungu wathu, ku nyumba ya Mulungu wa Yakobo, kuti tikaphunzire njira zake ndi kudzayenda mayendedwe ake. Chifukwa m'Siyoni mudzatuluka chilamulo ndi m'Yerusalemu mawu a Yehova. Okondedwa, Yesaya akuti bwanji? Akuti pali phiri la nyumba ya Yehova, limene phiri limenelo Yehova adzalikweze kukhala pamwamba pa mapiri onse. Kodi phiri limene Mulungu adzalikwezere nalikhazika pamwamba pa mapiri onse zili mutanthauzo lotani? Tikamawerenga buku la Mateyu chapter 28 mu verse yake ya 18, Yesu atauka kwa akufa adauza ophunzira ake kuti aonana nawo ku Galileya. Wophunzira adapita ku Galileya, ndipo Yesu adawapeza mu Galileya. Yesu atafika adalankhula mawu akuti kuchokera kumwamba ndi dziko lonse lapansi mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine. Zimenezi Yesu amafuna kutanthauzanji? China chilichonse chimene Yehova Mulungu anachilenga kuchokera kumwamba komanso dziko lonse lapansi adazichepetsa mphamvu, ndipo adasankha mwana wake Yesu kumukweza kukhala mfumu pa mtumba zonse. Choncho phiri lopatulika la Mulungu limene mneneri Yesaya akuliona Yehova akulikweza akukamba za Khristu Yesuyo. Choncho monga taona kuti phiri lopatulika la Mulungu ndi Yesu amene wakwezedwa kukhala mfumu pa mtumba zonse,
Kodi nyumba imene ikutchedwa kuti yamangidwa pa phiri limenelo ndiye nyumba yanji? Monga tinaona mu ulosi wa chiwiri uja, Yesu analankhula mawu pa buku la Mateyu chapter 16 verse 18 pamene ananena kuti, ndiponso ine ndinena kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga. Pamene akunena kuti ndidzakhazika mpingo wanga, zili mutanthauza kuti mpingowo ndiyo nyumba ya Mulungu. Choncho mpingo umenewu wamangidwa maka pa dzina la Khristu Yesu. Nthawi zina m'bale wina ali kuyamba kumene kuphunzitsa sankamvetsa bwino pamene Yesu amamuwuza Petro kuti, ndiponso ine ndinena kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga. Okondedwa mwa Khristu Yesu, pamenepa adamba kumene kuphunzitsa m'bale wanga ankuona ngati Petroyo ndiye thanthwe. Koma zimene Baibulo likukamba pokamba za thanthwe akukamba za mwini wake Khristu Yesu. Monga Yesu adanena kuti, kodi mukamandiona ine mati ine ndine ndani? Simoni mwana wa Yona anayankha kuti, inu ndinu Khristu, mwana wa Mulungu wamoyo. Ndiye Yesu akunena kuti pa thanthwe limene walitchulali ndidzakhazika mpingo wanga. Akhristu aku Korinto nawonso anasokonekera amaganiza kuti Petro uja ndiye thanthwe. Koma Paulo adawunikira kuti pa 1 Korinto chapter 10 mu verse yake ya 4 adawuza kuti ayi, anzathu a Israeli adamwa chakumwa cha uzimu chimodzimodzi monga mmene ifenso tili kumwera, ndipo iwowa adamwa mwa thanthwe la uzimu lakuwatsata, koma thanthwelo ndiye Khristu. Ndiye kuti mpingo wamangika pa dzina la Khristu Yesu. Choncho apa pamene tili kuona mpingo udayamba tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu, okondedwa mwa Khristu Yesu, pamene ndiye kuti tili kuona di nyumba ya Mulungu. Choncho ulosi wa pa Yesaya chapter 2 verse yake 2 unakwaniritsidwa pamene Khristu Yesu atakwezedwa kukhala mfumu pa ntupa zonse, komanso atakhazika mpingo wake tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu. Ndipo pamene mpingo umayamba mu mzinda wa Yerusalemu, Yesu monga adamuwuza Petro kuti iweyo ndidzakupatsa mafungulo kapena mchizungu magiyi, kuti magiyi amenewa ndamene udzagwiritse ntchito makamaka potsakulira wanthu kuti alowe mu mpingo wa Khristu. Choncho Petro adalalikira tsiku la Pentekoste. Magiyi awa sali mutanthauzo la magiyi amene tikuwadziwa kuti tikukamba za kutsakula chitseko cha galimoto kapena chitseko cha nyumba. Koma tanthauzo la zimene Yesu ankamba pa tsiku ili lili mutanthauzo motere. Mwina kudera la kwanu mudaonapo chitukuko cha boma cholamulidwa ndi presidenti, kaya cha msewu kaya cha chani. Choncho imakhalapo nthawi ina imene amati presidenti adzatsakulira msewu. Choncho imafika nthawi imene presidenti amabwera kwathuko ndipo amadzalankhulapo mawu powupereka msewu kuti anthu ayambe kugwiritsira ntchito. Pamene presidenti akubwerera, anthu amanena kuti amadzatsakulira msewu. Mofanananso Yesu amuwuza Petro kuti tsiku limene lidzakhazike mpingo wanga pa thanthwe ili, iweyo ndidzakupatsa mphamvu yoti udzalankhule ndi anthu makamaka zakuyamba kwa mpingo. Pofika ndi tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu pa Mateyu chapter 2, amene adalalikira adali Petro, amene adalankhula kuna mtindi wa anthu. Ndipo anthu atamva chiphunzitso chimene Petro adalalikira tsiku la Pentekoste, anthuwo analapa machimo awo, anabatizidwa kuyamba kulowa mu mpingo wa Khristu. Choncho mawu awa ndi enanso amene ife tiyenera kugwiritsa ntchito kuwadziwa, potengera kuti m'dziko lathu lapansi muli aneneri onama amene mwina kutheka chifukwa chosamvetsa bwino mawu a Mulungu akhoza kutipotoza m'mamvesedwe a buku lopatulika. Ulosi wa pa Yesaya chapter 2 verse 2 udakwaniritsidwa ulosi umenewo. Tionepo ulosi womaliza maka mphunziro lathu. Ulosi womaliza tinaona pa Daniel chapter 2 mu verse yake ya 44. Pa Daniel chapter 2 verse 44 pali maonena kuti, ndipo masiku a mafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu wake umene sudzachitira mtundu wa anthu, koma udzaphwanya ndi kuwononga mafumu awo onse. Ndiponso ufumu umenewo sudzawonongeka, ndipo ufumu umenewu ndi ufumu wachikhalire. Daniel akulosera za ufumu wa Mulungu umene udzayamba udzakhalapo pa dziko lapansi makamaka masiku a mafumu aja.
Kodi mafumu amenewa akutanthauza chani? Inalipo nthawi imene Ayuda adatengedwapo ukapolo kuchoka mdziko lija la Israeli kukagwira ntchito ya ukapolo ku Babulo. Mfumu Nebukadinezara amene ankalamulira ku Babulo atawalamulira Aisraeli kuti amangidwe apite ku ukapolo. Idakhalapo nthawi ina imene Nebukadinezara adalota maloto. Tonse tikuwadziwa maloto. Ndipo atagona Nebukadinezara polota maloto adalota chimunthu chimene chidali ndi magawo anayi. Chimunthu chimenechi chinali mutu wake unali wagolide, chifuwa ndi manja zinali za siliva, mimba ndi chiuno unali mkuwa, pamene mapazi ndi miyendo chinali chitsulo. Choncho Nebukadinezara ali kutulo adaona mwala wosasemedwa ndi manja a munthu unabwera nudzagunda chimunthu chija chigwa. Ndipo chinthu chimenecho chinapereka mpaka chinapezeka kuti sichidaonekenso. Pambuyo pake mwala umene udawomba chimunthu chimenecho udayima pamalo pamene padali chinthucho. Ndipo pambuyo pake mwala uja udayamba kukula mpaka na udadzaza dziko lonse lapansi. Pamene Nebukadinezara mfumu ya ku Babulo imadzuka kutulo kwake. Tsopano Nebukadinezara atadzuka kutulo kwake adapita nafunsira anthu anzeru komanso asing'anga kuti atamutanthauzira maloto akutanthauza chani, onse analephera. Koma mwamwayi kuti mneneri Danielo ndi mmodzi mwa ana a Yuda amene akugwira ntchito ya ukapolo ku Babulo ndi amene adatanthauzira malotowo. Ndipo Danielo pamene anali kutanthauzira maloto adayiwuza mfumuyo kuti ngati munaona mutu wagolide, mutu umenewu ukuyimira ufumu wanu uno wa ku Babulo. Ndipo pambuyo pa ufumu wanu padzabwera ufumu wachiwiri umene udzagonjetsa ufumu wanu. Akunena ufumu wa Medi ndi Peresiya umene ukuyimira chifuwa ndi manja za silivazo. Ndipo anapitiriza kunena kuti fanolo linalinso ndi mimba ndi chiuno za mkuwa, umene ndi ufumu wachitatu umene udzagonjetsa ufumu wachiwiriwo. Akunena ufumu wa Giriki kapena kuti Ahelene. Koma pambuyo pake padzabwera ufumu wachinayi umene ukuyimira ku fano lija mapazi ndi miyendo zachitsulo. Zimenezi zinkaphiphitsa ufumu wa Aroma. Maufumu a dziko amene adamangika ku chifano chimene adalota Nebukadinezara limamalizikira pa ufumu wa Chiroma. Koma pambuyo pa chimenecho anaona mwala umene udadzagunda chifano chija. Mwalawo umayimira ufumu wakumwamba. Ndipo olamulira mu ufumu wakumwamba akukamba za Khristu Yesu. Khristu Yesuyo anabadwa pansi pa ufumu wa Chiroma. Yesu wabadwa nthawi ya ufumu wa Aroma. Tikamalenga pa Mateyu chapter 2 amene anali kulamulira kanena kochepa, Herode amene anali kulamulira dera la Yudeya adamva kuti kudziwa kuno kwabadwa Mesiya. Mawu akuti Mesiya adzatolakula Chigriki adatanthauzira mawu pochokera ku mawu akuti Mesiya. Khristu ndi Chigriki, Mesiya mu Chiheberi. Ndipo mawu amenewo mu chichewa chathu akutanthauza odzozedwa kapena kuti mfumu. Choncho tikamamuona Yesu ndi mfumu imene Mulungu ayitumiza kuti idzakonze zinthu zimene takhala taphunzirapo m'maphunziro athu akumbuyo. Choncho Khristu wabadwa pansi pa ufumu wa Chiroma, monga Danielo adanena kuti nthawi ya maufumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu umene sudzawonongeka. Choncho tamuona Khristu Yesu amene wabadwa ngati mfumu. Mfumu sitheka kukhala mfumu popanda ufumu. Kodi ndi ufumu umene Danielo anali kulonjeza kuti udzabwera, koma mfumu tayiona ndi Yesu. Oko ndido mwambu yathu Yesu Khristu. Taonanso pa Mateyu chapter 16 verse 18, makamaka Yesu polankhula ndi Petro adanena kuti pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga. Pa verse 19 Yesu akunena kuti iweyo Petro ndidzakupatsa mafungulo kapena kuti makiyi ndi amene udzagwiritse ntchito kuti anthu ayambe kulowa mu ufumu wa Mulungu kapena mu ufumu wakumwamba. Pamene mpingo umayamba tsiku la Pentekoste, dziwani kuti inali nthawi imene ufumu wa Mulungu unafika ku dziko lapansi. Moti Petro atalalikira tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu, anthu okwana 3,000 anachoka kunja kwa mdierekezi ndi ulowa mu mpingo kapena mu ufumu wa Mulungu.
Tudziwa bwanji kuti pamene mpingo umayamba ndi nthawi imene ufumu wakumwamba wafika? Chifukwa Yesu anamuwuza Petro kuti tsiku limenelo ukadzaphunzitsa ndiye kuti ndi nthawi imene anthu adzalowe mu ufumu wakumwamba. Kodi okondedwa, pamene Yesu amamulonjeza Petro kuti ndikadzakhazika mpingo wanga iwe ndikupatsa mafungulo kapena kuti makiyi, kodi Petro alipo? Adamwalira. Kodi ngati adamwalira ndiye kuti adatsekulira anthu yankho lakuti inde? M'Chipangano chapter 2 tikumva anthu otembenuka mtima ali kulapa machimo awo kulowa mu mpingo wa Khristu umene ndiwo ufumu wakumwamba. Tikamawerenga pa Kolose chapter 1 verse 13, Paulo adawuza Akolose kuti ifetu pamene tili mu mpingo wa Ambuye, Mulungu adalanditsa ife kulamuliro wa mdima, adatilowetsa mu ufumu wakumwamba wa Khristu Yesu. Choncho ife pamene tili mu mpingo wa Ambuye tili mu ufumu wakumwamba umene udafika tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu, umene Yesu adamuwuza Petro, umene Daniel pa Daniel chapter 2 verse 44 adalosera. Choncho okondedwa, tisakusokonekere pamene ife tikukamba zokhudza ufumu umene. Paona kuno chapter 15 verse 24, Paulo unena kuti tsiku lomaliza Yesu akabwera adzaweruza dziko. Koma chiweruzo chikadzatha ndi pamene Khristu adzatenga ufumu kukaupereka m'manja mwa Atate wake Yehova. Akubwera kudzatenga ufumu kudzaupereka kwa Atate wake. Ndiye kuti ngati abwera kudzatenga chiweruzo chikadzatha kutenga ufumu kupereka kwa Atate wake, zikutanthauza kuti ufumu umenewu tili nawo ndipo udabwera uli mu dziko lapansi. Choncho ngati ife tili mu mpingo wa Khristu, tidzimbe kuti tili mu ufumu wakumwamba, tili mu ufumu wa Mulungu. Chongofunika ife nkuchita zimene Khristu pamodzi ndi Atate wake Yehova atilamulira. Chifukwa Yesu adachenjezanso kuti pamene ife tili mu mpingo pamene mu ufumu wakumwamba, sindekuti adzangoti tonse teni tipite ku moyo osatha. Pa Mateyu chapter 13 verse 41 Yesu anena kuti tsiku lomaliza Mulungu adzatuma angelo wake kuti alowe mu ufumu nudzachotsa zokhumudwitsa ndi anthu ochita kusaweruzika naponye ku ng'anjo ya moto. Ndiye kuti inu ndine ngati tili mu ufumu wa Mulungu mpingo wa Khristu, tiyenera kukhala anthu osamala. Tipatika pa nsama akuti angelo adzatichotsa mu ufumu umenewu kuti taya kunja. Ukunso ndikukwanitsidwa kwa ulosi wa nambala 4 pa maulosi amene tinakuphunzirapo mphunziro lathu la kumbuyo. Taonapo kuti Mulungu adakwanitsa maulosi ake. Ulosi wa Genesis 3 verse 15, 2 Samuel chapter 7 verse 12 ndi 13, ulosi wa Isaiah chapter 2 verse 2, komanso taona kukwanitsidwa kwa ulosi wa Daniel chapter 2 mu verse yake 44. Ndikuthokozeni chifukwa chochita chidwi chophunzira maka pa phunziro limeneli. Ndikhulupirira kuti inu ndine tili ndi moyo tiyeni kukhala mwa Yesu Khristu, tilape machimo athu, tibatizidwe ngati sitinabatizidwe, kuti ife tikhale mu ufumu wakumwamba mu mpingo wa Khristu imene ndiyo nyumba ya Mulungu. Mulungu wamtendere adalitse inu ndine komanso pomapitirira kuphunzira kwathu masiku akubwera. Mwa Khristu Yesu tiyamika Mulungu. Amen.